Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Jaku Tuhan nang sigi pemendar, aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Menyadi dalam Kristus, terima kasih laban selalu ninga ke jaku Tuhan ba dalam channel tu iya nya Believer Channel. Terima kasih mega ti udah share, ti udah like video tu. Tuhan merekatka kitai semua. Nya pan siti chara kitai madahka jaku Tuhan ngagai orang bukai. Aram kitai neruska nama utai ka kunsi aku baka ke sehari tu. Menyadi dalam Kristus kitai meratika ba bup Matthew bab tujuh ayat 13 sampai 14. Pintu ti sempit. Ku iya ditu madah, tama nengah pintu ti sempit laban pintu ti besai enggau jalai ti luas nuju ngagai pengerusak. Lalu mayuh orang nengah jalai nya. Lalu mayuh orang nengah jalai nya. Nama ku iya? Mayuh orang nengah jalai nya. Tang pintu ti sempit enggau jalai ti mar nuju ngagai pengidup. Nama ku iya? Nuju ngagai pengidup lalu semina mimin aja orang tetemu ke iya. Menyadi dalam Kristus, enti kitai betati kamah amat nama utai ku Tuhan ditu besai reti iya. Aram kitai meratika pintu ti sempit enggau jalai ti mit. Pintu ti sempit enggau jalai ti mit nama reti iya menyadi dalam Kristus? Reti iya pintu nya iya nya Jesus tadi au. Pintu ti sempit enggau jalai ti mit. Mereti kitai. Semua kitai nemu Jesus meh jalai, Jesus meh pemendar enggau Jesus meh pengidup. Ya. Aku aja nemu jalai utai ke ka aku, jalai ke manah, jalai ti ngasuh nuan untung, jalai ti ngasuh nuan ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Jalai ngasuh aaa nuan tu tadi nerima mahkota ti diberi aku. Aku nadai madah ngagai nuan suam-suam kuku kakang ati bulih mahkota enda, setengah jalai enda, aku semina madah barang sapa ti datai ba adan ti datai ba adan nadai ngira numur berapa nadai ngira ti datai ba adan deka nerima mahkota iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus, pintu ti sempit nya Jesus empu. Reti nya pengidup Jesus ba dunya. Uji kitai mereti, pengidup Jesus ba dunya tu iya nya siti pintu ti ditukang ke nadai orang tau nutup pintu nya enti enda aku aja. Agi ingat kitai bisi madah uhh tujuh seal ku iya tujuh menterai sapa ulih muka tu. Ya sapa ulih muka tu. Tang anang irau. Ku bala sida ika 24 iku ke ika duduk ba tisi nama nya iya ke nyerugang nyembah Tuhan anang takut ku iya. Nama ku iya madah anang takut laban semina Jesus ti udah ngereja ke pengawa apai iya ti udah mati ke nuan enggau aku angkat idup baru. Syarat iya chukup semina iya siku ja ulih muka seal nya tujuh nama nya tujuh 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 ku ida. Kitai mesti kitai enda tau enda ingat au mesti ingat agi baka tujuh menterai ya tujuh murka tujuh malapetaka mih ku nama nya ku kitai nyebut munyi nya ya perfect number. Nyadi ba ditu aku ka nekan ke pengidup Jesus nya meh enda tau enda ditunda kitai. Pengidup Jesus nya meh enda tau enda diteladan ke kitai. Menyadi dalam Kristus Jesus sempurna ya. Jesus sempurna. Semua kitai nemu nya. Nadai siko orang ulih sama enggau iya. Nadai siko orang ulih nyema ke diri empu iya bekeni gaya. Enggau bekeni gaya Jesus kitai. Nadai banding, nama di atas segala nama, Raja di atas segala raja. Nya meh lebuh nama Jesus disebut, orang iya ke ngandalka iya, orang iya ke nemu ba belakang nama Jesus nya bisi kuasa, dia utai nyerugang magang utai ke idup. Ya, nyerugang magang. Menyadi dalam Kristus. Ngambi kitai nemu, pintu ti sempit, uji kitai meratika, ya. Bisi Jesus madahka lebuh sida bejalai ba uhh bejalai ba jalai alun iya bisi orang bukai enggau iya dia. Nyadi siku nya nanya ku iya madah Baka ni aku tau bulih pengidup ti meruan? Dajal Jesus, Nuan enda tau enda ngerejaka pengawa tu manah meze tu baka nya begitu, ku iya. Nyadi semua utai nya udah digaga ku magang. Semina siti aja, ku Jesus madah, Jual reta nuan lalu titihka aku. Nama saut orang nya? Kami tu sedagang, ku iya. Reti nya iya enggai ninggalka pemisi ba dunya tu. Nya mih Jesus madah ditu puin iya. Jesus madah tusah amat orang kaya masuk ke dalam lubang jarum nyamai agi ku iya nama tusah orang tusah amat orang ke kaya masuk dalam kerajaan sorga ku iya. Agi ingat kitai nyamai agi unta masuk dalam lubang jarum ku iya. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus, ari nya kitai nemu betitihka Jesus tu ukai senang. Ya. Betitihka Jesus tu ukai senang. Laban lebuh nuan nyingkang kaki, nuan nerima panggilan Tuhan, kitai mansang betul. Lebuh nuan mansang, nuan enda tau enda dikena Tuhan, diaduka Tuhan, dichuanka Tuhan. Au enda tau enda diproses ulih Tuhan. Nama nya laban iya ka meda nuan tu bekeni gaya baka emas enda tau enda diadu, enda tau enda dichuanka manah bekeni gaya, bekeni rega iya, pemerat iya bekeni kitai nemu semua nya. Nyadi nama utai ku aku tu iya nya lebuh nuan Nitihka Jesus, nuan enda tau enda ninggalka utai bukai. Nya alai Jesus madah, Enti orang sayau ke dunya, pengasih Apai nadai ba iya. Menyadi dalam Kristus, pintu ti sempit tu semina orang ti betul-betul aja begigaka Tuhan, orang ba abis ati, orang ba abis runding enggau orang ba abis semengat aja ulih tetemu tauka masuk nengah pintu tu. Laban jalai iya sempit reti nya jalai iya tusah. Ya. Enda nyalah ke baka kitai berindik ba batang kayu ti mit. Enda tau engkasak mimit alu tumbang. Uji kitai merati iya enti tua ngena batang ti mit laban tukar ke seberai kin ngena batang ti mit bekeni jari tua. Buka tu besai betul. Imbang tu tubuh tu imbang. Perlukan konsentrasi. Konsentrasi tua iya nya kefokusan tua mesti ka mendalam ngagai utai nya. Baru tua ulih nimbang tubuh tua ari seberai tu ke seberai nyin. Baru tua selamat. Baka nya kitai enggau Tuhan. Anang ngasuh tai ba dunya tu ngemenuhka runding, ngemenuhka pengidup tua tang penuh pengidup tua enggau jaku Tuhan, enggau mukjizat Tuhan, kereja ke pengawa Tuhan. Kitai nemu ari Old Testament nyentuk ke New Testament nya tadi Jesus tetap iya enggau amen. Ya, iya enda kala berubah, aku meh Alpha, aku meh Omega. Aku meh keterubah, aku meh kepenudi amat. Aku enda kala berubah. Taja dunya lenyau setitik pan jaku aku enda lenyau. Nama kebuah? Laban jaku nya Jesus jaku nya. Jaku. Jaku nya nyadi mensia nengah Roh Kudus diberi nama Jesus. Nuan enggau aku enda tau enda nemu mimit mayuh pasal nya. Ngambi lebuh aku madah utai ke bukai kitai mereti. Ya. Kitai nemu firman Tuhan ya, firman Tuhan nya tadi Jesus tadi betul. Nyadi, firman Tuhan nya enda tau enda dititih kitai. Reti nya, lebuh tuan nitihka firman Tuhan, tuan nitihka Jesus. Lebuh tuan nitihka Jesus, tuan nitihka jalai ti ditengah Jesus nya tadi iya nya jalai ti sempit. Indah iya madah, Aku meh ai, ku iya madah, mata ai, ku iya madah. Barang sapa bisi iya madah ngagai indu nya meri ku ai ku iya. Nama saut deh kami enda ulih uhh meri ai tauka bekunsi ngagai orang bukai tu nya tu nya ku iya. Tang nama ku Jesus barang sapa ngirup ai ba dalam tu iya deka aus. Tang barang sapa ngirup ai ti diberi aku iya deka meruan bisi. Pengasai nya meruan bisi. Nama reti mata ai menyadi dalam Kristus? Mata ai nya pengidup ti meruan belama iya nadai pengujung. Jesus meh mata ai. Jesus meh ai ti labuh ari serega. Jesus meh keterabai ti dikena tua ngelaban Sitan. Darah iya meh nyadika senyata nuan enggau aku, ti ngelepaska nuan enggau aku. Nuan dibeli ukai ngena pirak, ukai ngena emas. Ku Tuhan madah, Tang Aku meli nuan ngena darah Anak Aku Empu, Jesus Kristus ti nyadi piring ti kudus. Nama kebuah Aku berani? Laban Aku sayau ke kita. Tang lebuh kita enda ninga kangau Aku, kita udah nyepar ari Aku baka domba ti tesat, kita deka nerima. Ukum ti setimpal. Nama reti iya? Nama kebuah ukum nya tadi meruan belama iya? Laban kitai ngelaban orang ti meruan belama iya. Jesus ti meruan belama-lama iya. Tua ngelaban Jesus reti iya tua nato ne diukum enggau ukuman yang berkekalan. Amen. Nya alai tua enda tau enda nengah pintu ti sempit nya. Tentu bisi penusah lebuh tu nitihka Jesus laban iya meh pintu ti sempit nya. Iya meh jalai nya. Tu jalai aku, ku Jesus. Sigi sempit digaga aku. Diatu aku nanya nuan, nuan ka nitihka aku ke enda? Aku ka nanya nuan, enti nuan ka nitihka aku, aku ngajar nuan baka ni nitihka aku. Tang lebuh nuan enda nitihka aku, nuan deka ngelaban aku. Barang sapa enda enggau kitai, iya mechah belah ka. Barang sapa enda ngelaban kitai, iya enggi kitai. Mereti kitai? Jesus udah madah, Menyadi dalam Kristus, enda semua orang tetemuka Jesus taja semua orang dikangau. Enda semua orang tetemuka Jesus. Mereti kitai reti nya? Reti nya Tuan nadai kaul rapat. Nama Jesus semina ba mulut aja. Nama Jesus nadai ba ati. Nama Jesus semina nemu dua. Nama Jesus semina aku uhh aku perlukan Jesus masa tu. Aku ka besampi laban aku nadai duit masa tu. Uhh semina baka nya aja. Udah nya nuan bulih berkat bulih nya bulih tu nuan pun nyebut halelupa. Nerima berkat. Lebuh nuan minta ngagai Tuhan, Tuhan meri nuan, Haleluya, berekat bisi. Lebuh berekat dah datai ba nuan, nuan pun halelupa, ngelupaka Tuhan. Reti kitai, nya nya alai tuan enda tau enda enda tau enda nemu tauka enda tau enda takut ngagai Tuhan. Ukai reti nya Tuhan tadi ulih dikemelika Tuhan enda. Iya nemu semua utai menyadi. Iya. Enti tu besebut ke nama nya masa diatu masa ila masa tu nadai nya au iya iya enda terhad enggau ruang enggau watu au ruang enggau watu ka dimension bukai kini enda terhad iya ulih kulu kili. Kitai semua nemu nya magang. Iya nemu semua utai. Enda semua orang dikangau. Ya. Menyadi dalam Kristus, nama kebuah aku nyebut munyi nya? Iya ke nerima pengelelan Tuhan nya nya aja meh dikangau. Ni ku orang bukai deh. Reti nya tadi, orang nya enda nyambut call Jesus the last calling aku bisi udah bekubah pasal nya the last calling. Reti nya Tuhan ngangau tang nuan enda ibuh ke iya. Reti nya Tuhan ngangau ke tauka nerima iya ke minta diajar tauka endang sigi ditego ulih Roh Kudus semina nya aja. Laban lebuh tu bejaku pasal tu nuan enda tau enda ngaga pemutus runding nya ti kebendar iya amat. Ya. Nya alai tuan enda tau enda nengah pintu ti sempit nya enti tu ka bulih pengidup ti meruan belama iya. Nyangkal diri tuan enda tau enda nyerah diri ma regang nuan. Tau. Kayu regang nuan ma. Enda nyalah ke baka nuan ngeregang diri empu. Ma regang nuan. Menyadi dalam Kristus. Nadai madah sehari tu aja. Belama-lama iya nuan enda tau nang ma regang nuan datai ba adan. Pintu ti sempit nya meh pintu serega tauka kitai nyebut nya pintu Jerusalem. Menyadi dalam Kristus kitai nemu pengudah seruga seribu taun udah nya Jerusalem pansut dia kitai beridup enggau Jesus. Kitai meda gamal iya segenda-genda. Aku ka meda gamal orang ke udah mati ke aku. Ya. Besabar dulu. Bedau masa iya. Menyadi dalam Kristus. Ukai semina pintu ti sempit tang ditu iya bisi madah pintu ti besai enggau jalai ti luas, jalai ti besai. Ooh puji Tuhan. Kitai mereti kau pintu ti besai enggau jalai ti luas. Pintu tu khas iya ngagai orang ke suam-suam kuku. Ngagai orang ke kakang ati. Ya. Ngagai orang ke bechiping. Enti ati tu enda betul, semua ti enda betul menyadi dalam Kristus. Tu meh pintu ti besai enggau jalai ti luas. Manah baka ke narit kitai. Makin lama makin lama makin juring, makin lama makin lama bisi dure, makin lama nyium utai bau, makin lama tu bejalai ke dalam kin utai nya makin antu betul, makin jai nama nya bau kiba kanan semua nama meh. Aaa nyadi tuan atau enda nemu pintu ti besai tu iya nya pintu sitan enggau jalai ti besai. Sitan sigi baka nya. Sitan iya sigi pandai ngaga wayang. Beri iya manah dulu tu nya umpan iya kitai. Aku deka meri nuan pengaruh, aku deka meri nuan aaa ulih lesap, ulih meda utai nyelai, ku iya. Tang ba reti ti ke dalam agi iya deka nguasa nuan. Reti nya iya deka menguasai pengidup nuan. Nuan deka dikontrol iya. Tu meh ku iya, nya meh ku iya. Maksa iya menyadi dalam Kristus. Pengawa sitan tu main paksa. Nuan ka anyek, nuan enggai nerima ukum nadai belas kasihan. Nya meh pintu ti besai iya nya pintu sitan. Nama kebuah laban orang tu Iya ke aku madah tadi iya ke kakang ati, suang kuku, iya ke bechiping tu tadi deh. Nadai ngembuan Tuhan dalam ati orang tu. Uji kitai merati kau ba Matthew bab enam ayat 21. Laban dia meh alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Aku ka nanya kitai menyadi dalam Kristus, dini endur alai pengaya kita? Enti pengaya tu ba dunya duit dikesimpan 200 ribu Tuhan enda ulih dikemeli okay. Tiap hari minggu tu nyembah Tuhan duduk ngangat ke bangku. Ati tu ngagai duit aja. Enda ulih dikemeli Tuhan minta ampun. Uji kitai meratika manah enti pengaya nuan bi bisi ba Jesus reti nya pengaya nuan Jesus nya empu tentu ati nuan ba Jesus. Dia alai harta nuan dia meh ati nuan. Pengaya nuan dia dia meh ati nuan. Enti pengaya tua ba Jesus, ati tua ba Jesus. Menyadi dalam Kristus. Utai tu senang diperatika tua tang lebuh tua mempraktikkan iya, lebuh tua ka ninga jaku Tuhan, mayuh penanggul deka datai. Sitan ngai meda utai pasal nya. Laban iya nemu lebuh nuan ngalihka diri empu ngagai Tuhan, Sitan enda ulih ngaga nama-nama agi. Iya semina nunggu masa sesuai nya, iya deka nyerang baru. Iya deka ngemai tujuh roh baru. Au tujuh roh baru ti chukup jai kena iya ngerusak nuan, kena iya enchuri, kena iya munuh agi ingat John bab sepuluh ayat sepuluh. Ngerusak, munuh, ngenchuri nadai utai bukai. Nya alai orang ke bansa tu laban pintu tu sigi khas untuk sida iya laban sida anak nesal ati tang sebedau nya kitai mesti ka nemu baka ni sepuluh hukum sepuluh hukum Moses. Pengawa nya digaga sida iya sepuluh hukum Moses nya pengawa nya digaga sida. Tuhan enda madah ke utai ngapa enti utai nya enda penting. Tuhan madah ke sepuluh ukum nya tadi nanda ke pengawa nya udah digaga kitai lebuh Moses niki agi Gunung Sinai 40 hari 40 malam. Menyadi dalam Kristus bisi kebuah iya. Ya. Nyadi orang orang ke begitu iya enda nesal ati ya baka Jezebel ke ingat ke Jezebel diberi peluang nesal ati tauka betobat ulih Jesus tang iya enggai. Reti nya iya udah ngaga uhh mutus runding aku sigi enda nesal ati aku sigi enda betobat nyentuk akai mati menyadi dalam Kristus enda tau nitihka pengawa Jezebel tu. Nya meh selalu iya orang ngaga pelepasan disebut orang nama Jezebel nya. Bereti iya nya pengawa iya pengawa Jezebel nya bisi ba siku nya reti nya roh Jezebel. Nama kebuah baka nya? Roh nya diberi nama nitihka pengawa ti dikereja kia. Mereti kitai bisi ba video aku ke sebedau tu. Kitai ulih mansik ba dia. Nyadi pintu ti besai enggau jalai jalai ti luas tu nuju ke neraka iya nya jalai sitan. Menyadi dalam Kristus sitan ngeremba kitai. Nama kebuah laban ika ngemai nuan mandi ba dalam lautan api. Mereti kitai. Neraka nya nah sigi neraka. Tang pengudah nya ila semua orang ke begedi ke Jesus ngelaban Jesus deka nerima murka semua ditikau ngagai lautan api. Enda nya lah baka ke gunung berapi. Ulih kitai membayangkan nya. Pemedis nya belipat-lipat kali ganda. Ya. Ukai nya sejam dua tu ngasai te bansa nya. Din meh kehidupan kekal tua. Ba neraka, ba lautan api kehidupan kekal tua. Nyadi enti orang nitih ke Jesus, kehidupan kekal ba serega. Ya. Laban Tuhan tu bersifat kekal. Peribadi yang kekal. Hukuman iya mesti ka kekal. Kenya iya menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau nak nemu nya. Nya alai pintu ti besai tu anang nitih ke iya. Enti kitai nitih ke iya, nuan enda tau nak betanggungjawab. Enti nuan ngereja ku utai pengawa jai, anang nak betanggungjawab. Tang enti nuan ngereja ke pengawa manah, nuan pan anang enda betanggungjawab, mesti betanggungjawab mega. Laban kedua-dua nya bisi hadiah iya empu, bisi tempat iya empu. Ya. Laban utai tu baka ke besyarat pengawa utai tu. Tang kingat ke lebuh Tuhan bekuasa nadai utai enda ulih. Nya alai nuan enggau aku baka ke sehari tu enda tau enda ngaga pemutus runding. Ya. Laban kita ulih meratika utai nya ba jaku sereta gaya kitai empu nunjukka sapa kitai. Enda ulih ditipu. Tuhan enda ulih ditipu. Orang ti nesal ati mandangka penusah ati iya ti anchur ngagai Allah Taala. Ya. Nesal ati meh gagaka pengawa ti mandangka nuan nesal ati. Anang ba mulut nyebut nesal ati tang tuan nadai perubahan. Ulih ke enda? Enda ulih menyadi dalam Kristus. Orang ke nesal ati sida deka bebuah lebat. Ari buah iya meh kitai ngelala orang nya. Enda ulih ditipu. Ari gaya, ari buah iya. Semua orang ulih madah ke diri empu tua pandai. Semua orang ulih madah ke diri empu iya sigat, iya bajik. Tang sapa nemu dalam ati? Semua orang ulih madah ke diri empu iya manah, iya nulung orang. Tang Tuhan enda tau enda ngetis iya. Baka ni gaya. Amen. Setiap iman enda tau enda ditis. Nentu ke iya endang sigi amat kualiti iya manah tauka enda. Reti nya nuan tan ataupun enda. Amen. Laban kitai ulih mereti ke orang ngembuan ngembuan Tuhan tu iya ke udah dichampur tangan Tuhan tu orang nya sigi liat orang nya enda mudah. Enda mudah. Iya ke baru nya agi begama bebelah jalai dia nya. Amen. Tang Tuhan nemu terus ke pengawa kitai. Enda lebu ngereja ke pengawa Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Tua enda tau nak besampi ngagai Tuhan. Lalu tua enda tau nak madah ke diri empu tua ka nengah jalai ni. Nya soalan ku ngagai kitai baka ke lemai tu. Tanya ngagai diri empu, nuan ka nengah jalai ti sempit tauka jalai ti besai? Pilih diri empu. Tadi aku semina madahka ciri-ciri orang ke masuk kia tauka reti jalai nya tadi. Amen. Chunto iya, pintu ti sempit nuan atu enda ngembuan semilan buah roh laban nya tekeka Tuhan laban nya uhh nama nya sifat-sifat ti perlu dalam kitai Kristian. Nya mesti ka patut bisi ba kitai laban sebedau tua tama pintu nya orang atu enda ngechik sanu ti nama bisi tu ti ti complete baru tu tau tama nengah jalai ti sempit. Baru kitai nemu bekeni gaya ti dalam dia orang bisi ngatur kitai bekeni gaya nengah jalai nya. Sama pin pintu ti besai pun nya sama. Ya. Pintu ti besai nya penyu enda betul ko iya alu masuk. Nadai lama orang mereti kitai. Nengah jalai besai manah mula iya ujung iya ke juring mit ujung iya. Nyadi dalam Kristus awak ke awak ke sehari tu nuan enggau aku diteku Roh Kudus ka nama-nama pengawa nuan diatu nuan melayani nuan bekunsi nuan siku siku ari pengajar terus ke pengawa Tuhan nya perjalanan nuan enggau Tuhan ya terus ke Tuhan enda ngelebu ka kitai menyadi dalam Kristus. Tang mensia tu deka ngelebu ke Tuhan kitai. Ingat, nama Jesus bisi kuasa. Semina orang ti betul-betul orang ti betul-betul enggau Jesus aja ulih ngena nama Jesus nya lalu kuasa iya nyeruka, kuasa nya dipeda kitai. Kitai empu dikena Tuhan ngerejaka pengawa ajih. Kenya nya dalam Kristus reti nya syarat nuan chukup reti nya. Reti nya Tuhan nemu baka ni gaya ati nuan. Kereja ke pengawa Tuhan share meh jaku Tuhan ngagai orang bukai. Besampi meh ngagai orang ke sakit. Padah meh nama ti perlu dipadah kitai ngambi sida da nengah jalai ti besai nya. Awakka sida diajar nengah jalai ti sempit. Nadai ngawa pedis nadai ngawa. Nya meh kebuah iya kitai bisi laban kitai deka memimpin sida iya. Sama mega Roh Kudus deka memimpin kitai. Ya, enti enda pia munyi ko Jesus, orang buta ngemai orang buta seduai deka labuh ke dalam lubang. Nadai penyadi tua. Mereti kitai? Nyadi awak ke sehari tu kitai bela sama milih pintu ti sempit iya nya Jesus Kristus ti mata ai ti enda nemu abis ti manis lalu ruti ti meruan belama-lama iya. Shalom betemu baru kitai. Amen.